Эфиры информацион рауагъдау фӕлгӕст уадзгӕ Плиты Георгийы изӕр хорз. Республикӕйы хицауад хатдзӕгтӕ бакодта Сергей Кириенкойы Хуссар Ирыстонмӕ кусӕгон балцы фӕстиуӕгӕн. Мидхъуыддӕгты министрад бафыста ӕмгуыстады фӕдыл бадзырд Росгвардиимӕ. Аивӕдты лицей равдыста егъау литературон-музыкалон мадзал Стыр Уӕлахизы стӕм азмӕ. Гаглойты Алан абон арфӕйы фыстӕджыты арвыста Валентина Матвиенко ӕмӕ Вячеслав Володины номыл уӕрӕсейаг парламентаризмы боны цытӕн. Хуссар Ирыстоны президент банысан кодта, зӕгъгӕ, абон Уӕрӕсейы паддзахады федералон ӕмбырды архайд баст у фидар ӕмӕ гъӕдджын закондӕттӕн базӕйы размӕцыдыл. Ӕвзарджыты, ӕхсӕнадон организациты ӕмӕ политикон партиты бархъомыстӕ хынцгӕйӕ. Президенты хъуыдымӕ гӕсгӕ Уӕрӕсейы ног парламентон инициативӕтӕ дзуапп кӕндзысты дуджы домӕнтӕн ӕмӕ паддзахады размӕцыдӕн. Гаглойты Алан Валентина Матвиенко ӕмӕ Вячеслав Володинӕн ракодта зӕрдӕбын арфӕтӕ фидар нӕниздзинад ӕмӕ профессионалон архайды размӕцыды амонд сын, зӕгъгӕйӕ. Президент Гаглойты Аланы разамындӕй ивгъуыд къуыри ацыд хицауады рабадт, цыран бакондӕуыд ӕмбӕлон хатдзӕгтӕ Уӕрӕсейы президенты администрацийы фыццаг хӕдивӕг Сергей Кириенкойы Хуссар Ирыстонмӕ кусӕгон балцы фӕстиуӕгӕн. Биазырты Стеллӕ репортаж. Президент Гаглойты Алан ӕмбырд ауагъта Уӕрӕсейы Федерацийы президенты администрацийы сӕргълӕууӕджы фыццаг хӕдивӕг Сергей Кириенкойы кусӕгон балцы хатдзӕгты фӕдыл. Паддзахады сӕргълӕууӕг хӕслӕвӕрдтӕ бакодта министрӕдтӕ ӕмӕ ведомствоты сӕргълӕуджытӕн уӕрӕсейаг чиновник цы фарстытӕ банысан кодта, уыдон сыххӕст кӕныны тыххӕй. Обсудили ряд вопросов, поэтому, Иван Юрьевич, давайте по тем задачам, тем вопросам, которые стоят сегодня на повестке дня, обсудим и по каждому вопросу будет отдельное поручение, чтобы максимально короткие сроки решить те задачи, которые перед нами стоят. Ахсджиаг фарстытӕй иу республикӕйы хъӕутӕ ӕрдзон газӕй сифтонг кӕнын дӕр горӕт Къуайса бабӕрӕг кӕныны рӕстӕджы Сергей Кириенко бахӕс кодта горӕт газӕй сифтонг кӕныны фарстыл бакусын. Президент администрацийы къухдариуӕггӕнӕг Ӕлборты Алан куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ арӕзтады министрад ныридӕгӕн кусы сметӕйы документаци бацӕттӕ кӕныныл. Сергей Кириенко йӕ хъуыды банысан кодта Мзиугомы сывӕллӕтты лагерь скусын кӕныны фӕдыл дӕр ӕмӕ ныр улӕфӕндон сывӕллӕтты райсдзӕн ацы сӕрды. Этот вопрос касается двух направлений. Содержания штатного расписания и штатных единиц, которые будут там работать, и содержание в части жилищно-коммунальных платежей и тех мероприятий, которые нужны для того, чтобы вовремя отапливать и платежи за свет. Наверное, надо будет проработать этот вопрос с Министерством образования и, опять же, средству строительства. Боны фӕткы ма уыд ноджыдӕр иу ахсджиаг фарст Уӕрӕсейы арӕныл фӕсарӕйнаг ӕмбӕстӕгты хизыны фарст. Справки надо подготовить и перенаправить нашим коллегам. Хсар Муратович, по данному вопросу подготовьте информацию, передайте в администрацию президента. Президент Гаглойты Алан ма ӕрдомдта, цӕмӕй цыбыр рӕстӕгмӕ бавдыст ӕрцӕуой автотранспортон управленийы районты ӕмӕ горӕтты цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарадты ӕмӕ хъӕуон хӕдзарады министрадӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг техникӕйы номхыгъдтӕ. Дзырд цыд Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизыл 80 азы сыххӕстмӕ бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ бацӕттӕ кӕныныл дӕр. Сейчас точно узнаем по распоряжению, какая сумма была выделена на то, чтобы мы привели памятники Великой Отечественной войны в порядок в тех селах, в которых эти памятники есть, и те суммы, которые будут доведены до каждой школы республики. Мы более точную информацию позже сможем, уже получив распоряжение, уже узнав точную сумму, выделенную. шагам и планам. Йӕ кусӕгон балцы рӕстӕджы Сергей Кириенко фембӕлд депутаттимӕ, уыдон раразмӕ кодтой къорд ахсджиаг фарсты. Каждая фракция задавала насущные вопросы, которые волнуют наше население, депутатский корпус. По этим вопросам тоже мы с депутатским корпусом и конкретно с депутатами, которые эти вопросы задали, отрабатываем, чтобы более полную информацию взять и эти вопросы тоже с коллегами отработать. Через Алана Таймуразовича пусть подготовят информацию каждый депутат, который подавал вопрос на бумажном носителе, что представили и отработали вместе с нашими коллегами. Ахӕм ахсджиаг фарстытӕ куыд дывӕр ӕмбӕстагдзинады фӕдыл закон, Дӕллаг Зӕрӕмӕджы уадзӕн пункты реконструкци, Промсвязьбанкы филиал бакӕнын бирӕ бӕрцӕй фӕрогдӕр кӕндзысты адӕмы цардуаг. Гаглойты Алан инспекцион азылд сарӕзта бирӕпрофилон медицинон комплексыл ӕмӕ цӕхгӕр нӕразыдзинад равдыста рынчындоны архайды кӕцыдӕр здӕхӕнты тыххӕй. Ӕнӕниздзинадхъахъхъӕнынады министрӕй ӕрдомдӕуыд, цӕмӕй цыбыр рӕстӕгмӕ проблемон фарстытӕ скъуыддзаг ӕрцӕуой. Гӕззаты Еленӕйы репортаж. Республикон бирӕпрофилон медицинон центр инспекцион азылды рӕстӕджы президент Гаглойты Алан сӕрмагонд хъусдард аздӕхта хӕлд гемодиализы аппаратты уавӕрмӕ. Президент ӕрдомдта, цӕмӕй ацы хъуыддаг бамбарын кӕна ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Джыккайты Томас. У нас есть аппараты, они не работают. Это зависит. Министр бамбарын кодта, зӕгъгӕ, аппараттӕм ӕппынӕдзухӕй хъус дарын хъӕуы сӕ техникон уавӕрмӕ ӕмӕ уыцы компаниимӕ та бадзырдтӕ нӕй. Гаглойты Алан карзӕй банысан кодта, зӕгъгӕ, цардӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ифтонгад кӕй нӕ кусы, уый ӕрмӕст ӕнӕхъусдарддзинад нӕу, фӕлӕ ма рынчынты удӕн тӕссагдзинад дӕр. Ӕнӕниздзинады къабазмӕ ахӕм уӕлӕнгай ахаст нӕй гӕнӕн ӕмӕ ӕрдомдта, цӕмӕй ацы фадыджы уа фӕткӕвӕрд. Где ваши предложения? Почему договор? И все. Президент бахӕс кодта, цӕмӕй цыбыр ӕмгъуыдмӕ саразой ӕппӕт бадзырдтӕ аппараттӕ скусын кӕныны фӕдыл, ӕмӕ министр йӕхӕдӕг хыгъд радта бакӕнгӕ куысты тыххӕй. Президент ма карзӕй банысан кодта, зӕгъгӕ, йӕ хӕстӕ ӕххӕст кӕнынмӕ ӕмбӕлон хъусдард чи нӕ дары, уыдон сӕрмагондӕй дзуапп дӕтдзысты сӕ архайды тыххӕй. Гемодиализы фарст у адӕймаджы цардыл баст ӕмӕ оперативонӕй скъуыддзаг куы нӕ рцӕуа, уӕд рынчынтӕн хӕссы тӕссагдзинад. Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгтӕй сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы чи архайы ӕмӕ хӕсты быдыры чи фӕцӕф, уыдонӕн цӕмӕй ӕмбӕлон медицинон реабилитацийы фадат уа Уӕрӕсейы ӕмбӕлон уагдӕтты, уый тыххӕй бӕстӕйы хицауад бафыста сӕрмагонд бадзырд Уӕрӕсейы фарсимӕ. Коцты Заринӕ репортаж. Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгтӕй сӕрмагонд хӕстон операцийы хайад чи исы ӕмӕ ма Уӕрӕсейы ӕмбӕстӕгтӕ дӕр чи сты ӕмӕ сӕ къӕхтӕ кӕнӕ къухтӕ ампутацигонд кӕмӕн сты, уыдонӕн сӕ бон у Уӕрӕсейы медицинон уагдӕтты реабилитаци рацӕуын. Ӕмбӕлон бадзырд бафыст ӕрцыд Хуссар Ирыстоны хицауад ӕмӕ Уӕрӕсейы медицинон уагдӕтты ӕхсӕн. Значит, правительством Республики Южная Осетия достигнута договоренность с Национальным медицинским исследовательским центром реабилитации и курортологии Минздрава России о проведении медицинской реабилитации граждан Южной Осетии, участников специальной военной операции, являющихся также российскими гражданами, имеющих ампутированные конечности, в городе Москве на базе центра, о котором я сказал. Бадзырдмӕ бафыстой горӕт Кисловодскы санатори Кавказы медицинон реабилитаци рацӕуыны тыххӕй дӕр. Программӕмӕ хаст ӕрцыд Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгтӕй уӕрӕсейаг ӕмбӕстагдзинад дӕр ӕмӕ 1989-ӕй 2008 азты Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинады сӕрыл тохы хайад чи иста, уыдон. С Национальным медицинским исследовательским центром реабилитации и курортологии Минздрава России достигнута договоренность о проведении медицинской реабилитации граждан Южной Осетии, являющихся также российскими гражданами, участников специальной военной операции. То есть здесь круг шире. Это не только ампутанты, так называемые наши, но все участники СВО. Также граждан Южной Осетии, являющихся гражданами Российской Федерации, участников войны за независимость Южной Осетии 1989-2008 годов, то есть за весь период вот этот. Вопросам реабилитации наших граждан сегодня уделяется особое внимание, и реабилитационная поддержка будет со стороны правительства только увеличиваться. Уӕлдай ма Джиоты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, кусынц сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджытӕ ӕрмӕст хуссарирыстойнаг ӕмбӕстагдзинад кӕмӕн ис, уыдонӕн баххуыс кӕныны фӕдыл фарст аскъуыддзаг кӕныныл дӕр. Хуссар Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрад бафыста ӕмгуыстады фӕдыл бадзырд Росгвардиимӕ. Документ бафыстӕуыд дывӕрсон кусӕгон фембӕлды рӕстӕджы. Цы чындӕуы документы руаджы, уый тыххӕй бӕстондӕрӕй Чертхъоты Регинӕйы репортажы. Мӕскуыйы Хуссар Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады делегаци ӕмӕ Росгвардийы къухдариуӕгадӕн уыд кусӕгон фембӕлд. Фембӕлды фӕлгӕтты дыууӕ бӕстӕйы минӕвӕрттӕ ӕрдзырдтой куыст мидӕггагон ӕмгуысткӕнынады райрӕзты сӕйраг фӕдыздӕхӕнтыл. Уӕрӕсейы Федерацийы Национ гвардийы ӕфсады федералон службӕйы ӕмӕ Хуссар Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады ӕхсӕн бадзырд бафыст ӕрцыд ӕмгуысткӕнынады фӕдыл. Соглашение предусматривает обмен опытом по линии спецподразделений специального отряда быстрого реагирования, отряда милиции особого назначения по таким направлениям оперативно-служебной деятельности, как обеспечение охраны общественного порядка, обеспечение общественной безопасности, противодействие современным формам экстремизма и терроризма, а также государственный контроль за оборотом оружия. В рамках настоящего соглашения стороны будут оказывать содействие в подготовке кадров, проведении конференций, семинаров, а также проведением командно-штабных учений. А также будет происходить обмен информацией по линии деятельности сторон. Будет происходить также обмен законодательными и иными нормативно-правовыми актами сторон. Росгвардийы сӕйраг управленийы тагъд фердӕхты сӕрмагонд къорд столицӕйы ӕмӕ милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорд Авангард ӕфсӕддонтӕ уазджытӕн равдыстой хотыхджын фыдгӕнджыты ӕрцахсын ӕмӕ ӕхсӕнадон фӕтк ӕмӕ ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны фӕдыл къордты функционалон архайд. Кроме того, были представлены современные образцы вооружения, инженерного оборудования, специальных средств, спецтехники, которые бойцы спецподразделений применяют в повседневной служебной деятельности. Также в рамках демонстрации возможностей Росгвардии мы были приятно впечатлены их уровнем боевой слаженности, а также уровнем подготовки. На самом деле с коллегами Росгвардии нам предстоит провести большую работу над реализацией положений настоящего соглашения. Мадзалы официалон хайы фӕстӕ Хуссар Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады делегаци бабӕрӕг кодта Уӕрӕсейы Федерацийы гвардийы ӕфсады централон музей. Радзырдтой сын Национ гвардийы ӕфсады сырӕзты ӕмӕ размӕцыды историйыл дӕр. Паддзахадон автоинспекцийы фӕткъуыри фехъусын кодта республикӕйы фӕндӕгтыл ӕвирхъау цауты нымӕц ивгъуыд азты бӕрӕггӕнӕнтимӕ абаргӕйӕ кӕй фӕкъаддӕр ис. Цы архайды цавӕр сгуыхтдзинӕдтимӕ баст у ацы хабар, уый тыххӕй фӕндагон инспектортӕ радзырдтой Кокойты Анжелӕйӕн. Паддзахадон автоинспекци ӕппынӕдзухӕй кусы фӕндагон-транспортон цауты нымӕц фӕкъаддӕр кӕныныл. Сӕ ӕрвылбонон службӕйы нысан у фӕндӕгтыл фӕткӕвӕрд хъахъхъӕнын. Статистикӕмӕ гӕсгӕ ацӕугӕ азтӕм абаргӕ ныр фӕндагон-транспортон цауты нымӕц бӕрӕг фӕкъаддӕр. Ацы хъуыддаг фыццаг рады дӕр баст у ӕрмӕст инспекторты активон куыстыл нӕ, фӕлӕ ма программӕ Ӕдас горӕт кусын кӕй райдыдта, ууыл. Фӕткхалӕн цаутӕ банысан кӕны йӕхигъӕдӕй ӕмӕ уый фӕстӕ ивар кӕнынц шофырты. Растдӕр, стыр скоростдӕр, бирӕ хатт ӕрмӕст уый аххос дӕр нӕ вӕййы байдӕ человеческий фактор дӕр вӕййы байдӕ дыууӕтӕ дӕр вӕййы дыууӕтӕ дӕр цъусгай сӕдӕсты. Уымӕй застрахованы ничи, уый машинӕ у, бӕхӕй дӕр рахауын байдӕн, фӕзӕн сфӕлӕ. Ласджынмӕ стыр скоростӕй нӕхи хизӕм. Райсомӕй изӕрмӕ кусын байдӕн лӕппутӕ куыд сӕ бон хафт. Фӕлӕ ма иу хатт дӕр зӕгъӕм, адӕм сӕхӕдӕг куы нӕ батыхсой ацы порядокӕн, уӕд гаййӕн дӕр зӕнӕджы ис, уӕд хъуамӕ гайи бибӕр суа ӕмӕ алкӕцы адӕймагмӕ дӕр иу инспектор хос ӕмӕ нарушение ма. Паддзахадон автоинспекцийы минӕвар Остъаты Сослан куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ видеоцӕстдарды системӕмӕ нӕ кӕсгӕ, уӕддӕр ахсджиаг у фӕндаджы змӕлынады хайадисджыты ӕмбарынад. Камераты контроль кӕнынц. Уыцы хабар приводи дзӕбӕх хъуыддаг Ирыстоны мидӕг мӕнӕ безопасный город кӕсы, баччамӕ ноджы хуыздӕр кӕнджысты, цӕмӕй нӕ Ирыстоны адӕм сӕхи спокойно хатой. Уый ӕрмӕст машинӕты хабар нӕ, уый предупреждает многие преступления, кто и хорз хъуыддаг. Фӕндагон-транспортон цауты аххосаг арӕх уӕддӕр вӕййы шофыртӕ машинӕ стыр тыгъдадӕй кӕй фесгӕрынц, уый, ӕмӕ арӕх ӕркӕны уӕззау фӕстиуджытӕ ӕмӕ уды зиӕнттӕм дӕр. ГАИ кусы алӕмӕй дӕр выявлены ТВМ байданч и 400 нарушений правил дорожного движения около того. Айдагъ ГАИ наххӕстджын ис уыцы хабӕрттӕ. Адӕм сӕхуыдтӕг дӕр заинтересован никуы нӕ уый вӕд. 23 2024 годмӕ статистика уыдис. Уый уже бирӕ хуыздӕр. Авари ӕрцӕуы машинӕтӕ нозтджынӕй куы фескъӕрынц, уӕд автоинспекцийы кусджытӕ лӕмбынӕгӕй сӕ хъус дарынц ахӕм шофыртӕм ӕмӕ сӕ ӕруромынц. Бӕрӕгбоны, уӕлдайдӕр та дзуарбонты ӕмӕ ӕнцойбонты автоинспекцийы кусджытӕ вӕййынц уӕлдай лӕмбынӕгдӕр ӕмӕ фӕуадзынц профилактикон мадзӕлттӕ. Бӕрӕгбонты соответственно нӕхъӕнгай ирохизын байдӕм, слӕм байдӕм, кӕсын байдӕм порядокмӕ, куыд ӕмбӕлы автолшы дӕр ради безопасности наших граждан. Машинӕтыл расыгӕй чи бадын байда, уыдон нымӕстӕ фӕкъаддӕр и, соответственно, адӕм цъусгай-цъусгай йе мбарынц, зиан хӕссы, уый. Уӕлдай стырдӕр хъусдард фӕцӕуы ӕнахъом шофыртӕм. Паддзахадон автоинспекцийы банысан кодтой, зӕгъгӕ, фӕндӕгтыл сывӕллӕтты ӕдасдзинадӕн фыццаг рады дӕр дзуапп дӕттынц сӕ ныййарджытӕ. Уыдон хӕсджын сты, цӕмӕй лӕмбынӕгӕй сӕ хъус дарой сӕ сывӕллӕттӕм ӕмӕ сӕм ӕвӕлтӕрӕй ма дӕттой машинӕтӕ. Уӕлдайдӕр та автоскъола каст куы нӕ фӕуой, уӕд. Ис нын нӕхи план выпусктӕм дӕр. Мӕ йӕ нӕ хистӕртӕ супереждат кӕнджысты, мӕ уыцы планмӕ гӕсгӕ кусджыстӕм. Саразджыстӕм алчидӕр, цӕмӕй нӕ выпускниктӕ, куыд ӕмбӕлы, афтӕ сӕ выпуск уа, нӕ фыдбылызӕй. Ӕрмӕстдӕр паддзахадон автоинспекци ӕмӕ ӕмбӕстӕгты иумиаг тыхтӕй гӕнӕн ис фӕндагон транспортон цауты нымӕц фӕкъаддӕр кӕнын ӕмӕ республикӕйы фӕндӕгты ӕдасдзинад бахъахъхъӕнын, банысан кодта паддзахадон автоинспекцийы хистӕр инспектор Остъаты Сослан. Фыдыбӕстон хӕсты хайадисджыты номыл цыртытӕ ӕмӕ мемориалтӕм бӕлон уагмӕ кӕныны нысанӕн, стӕй иумиагахуырадон уагдӕттӕн Уӕрӕсейы Федерацийы Президенты сӕрмагонд фондӕй рахицӕн ӕрцӕудзӕн финансон фӕрӕзтӕ. Районты къухдариуӕггӕнджытӕ ӕмӕ скъолаты директортимӕ уый фӕдыл фембӕлд фонды хӕстгӕнӕг директор Антон Долгов. Уӕрӕсейы Президенты грантты фонды хӕсгӕнӕг директор Антон Долгов фембӕлд скъолаты директортӕ, районты ӕмӕ хъӕуты администрациты сӕргълӕуджытимӕ. Дзырд цыд фонды ӕххуысӕй республикӕйы Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты цыртдзӕвӕнтӕ реконструкци ӕмӕ хӕрзарӕзт кӕй цӕудзысты, уыдӕттыл. Уымӕй размӕ Хуссар Ирыстонмӕ йӕ балцы рӕстӕджы Уӕрӕсейы Федерацийы Президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕджы фыццаг хӕдивӕг Сергей Кириенко фехъусын кодта, зӕгъгӕ, Уӕрӕсейы Президент Владимир Путин Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизыл 80 азы сӕххӕсты цытӕн республикӕйы алы хъӕуӕн ӕмӕ скъолайӕн дӕр кӕй рахицӕн кодта фӕйнӕ милуан сомы. То, как в республике, насколько в республике бережно относятся к памяти своих дедов, прадедов, которые защитили нашу свободу, не только республики, не только Южной Осетии, защитили свободу всего Советского Союза, защитили свободу мира от фашизма, от фашистской идеологии. И то, как бережно в селах, в городах республики к этой памяти относятся, это прям вот какой-то душевный трепет вызывает. И на самом деле вот порыв президента Российской Федерации поддержать вот эту память, может быть, есть ли какие-то давно построенные памятники в честь Великой Отечественной войны героям республики, героям сражений, может быть, они требуют более серьезного внимания, чем могут сейчас себе позволить местные администрации. Может быть, эти работы поддержать дополнительными средствами, чтобы юбилейный год мы привели памятники в красивый вид, чтобы вот эта гордость у всех, она прям была явной, чтобы гости республики видели, что забота искренняя, забота глубокая. Президенты грантты фонд фӕахъаз уыдзӕн Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисджыты нӕмттӕ сӕнусон кӕныны проектӕн, уыцы нымӕцы ӕфсӕддон уӕлмӕрдтӕ, мемориалтӕ, ӕфсӕддон кады цыртдзӕвӕнтӕ ӕмӕ обелискты хӕрзарӕзтады проекттӕн, афтӕ ма Хуссар Ирыстоны ахуырад ӕмӕ рухстауӕн къабазӕн. Фембӕлды рӕстӕджы Антон Долгов дзуаппытӕ лӕвӕрдта цымыдисгӕнӕг фарстытӕн. Было очень приятно, что, ну, такой неподдельный интерес, когда ты говоришь о том, что это наша общая память, что мы здесь про наших дедушек, про наших дедушек, прабабушек, и наши, вот, и там мы русские, там, и осетины, и мы все вместе, это наша общая победа. То есть вот это душевный отклик, он был прям неподдельным от участников, это, конечно, окрыляет, можно сказать. То, что ты веришь, что память действительно, ну, классно сохраняется сейчас, я под большим впечатлением, как она сейчас сохраняется. Но ты веришь, что вот каждая копеечка, она пойдет в это, в укрепление этой памяти. Мы этого и хотели добиться, и отрадно, что для этого никаких специальных усилий не надо было предпринимать, что вот это радушие осетинское, оно направлено в том числе и на то, что это наша общая история, кому же, как не нам, о ней позаботиться. Фонды хӕсгӕнӕг директоры ныхӕстӕм гӕсгӕ, цӕмӕй финансон фӕрӕзтӕ рахицӕн ӕрцӕуой, уый тыххӕй скъолатӕ, районтӕ ӕмӕ хъӕутӕ хъуамӕ ӕрбавдисой куырдиӕттӕ. Куырдиӕтты проекттӕ ӕмӕ ӕппӕт хӕрдзты сметӕтӕ арвитыны фӕстӕ фонд ӕркӕсдзӕн проекттӕм. Потом мы в России по конкурсу определим уполномоченную организацию, которая будет это все, ну, с нашей стороны здесь представлять эти интересы и уже непосредственно деньги перечислять на расчетные счета тех, кто будет исполнять. Вот. Соответственно, уже я думаю, что в мае, наверное, или в июне законтрактуются заявители с этой организацией и смогут получить средства и работать. Социалон проекттӕ финанстӕ кӕцытӕ райсой, уыдон Уӕрӕсейы президенты грантты фондӕй хъуамӕ ӕххӕстгонд ӕрцӕуой 2026 азы кӕронмӕ. Колты Аксойы номыл аивӕдты лицей равдыста егъау литературон-музыкалон мадзал Стыр Уӕлахизы стайӕм азмӕ. Цхинвалы культурон бонвӕткӕй фӕстаг рӕстӕджы иууыл ахсджиагдӕр равдысты тыххӕй Плиты Янайы репортажы. Враг будет разбит, победа будет за нами! Уӕлахизыл стазы сыхӕсты бӕрӕгбоны хӕдразмӕ аивӕдты паддзахадон лицей бацӕттӕ кодта литературон-музыкалон программӕ ахӕм номимӕ Стыр Уӕлахизы зӕлланггӕнӕг мыр. Ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ куыстой райзӕрдӕйӕ ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ бон ссис ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕ сӕ архайдӕй барухс кӕнын. Небеса в лазурь оделись, До реки рукой подать. До реки рукой подать, До войны одна неделя. Стыр Уӕлахизы зӕлланггӕнӕг мыр у поэзийы, зарды, аивады, хореографийы ӕмӕ прозӕйы символ. Мадзалы хайад райстой аивӕдты лицейы рауагъдонтӕй дӕр сӕм ахуыргӕнджытӕй чи кусы, уыдон. Были с вековыми снами. И всякий раз у вечного огня Вам долг велит советоваться с нами, Как бы в раздумье головы клоня. Как на медалях после нас отлитых Мы все перед Отечеством равны. Нас 20 миллионов незабытых, убитых, не вернувшихся с войны. Организаторты нысан у, цӕмӕй иунӕг ӕдзард ӕфсӕддон дӕр рохуаты ма ныууадзой ӕмӕ сын сӕ стыр хъӕбатырдзинадӕн кад кӕной. Алы номыр дӕр сценӕмӕкӕсджытыл уагъта стыр тӕлмӕнтӕ, райгуырӕн бӕстӕмӕ сӕм ӕвзарын кодта уарзондзинад ӕмӕ бӕстӕйы сӕрибардзинады сӕрыл чи тох кодта, уыдонмӕ та бузныджы ӕнкъарӕнтӕ. Цины ӕмӕ хъыджы, амонды ӕмӕ уӕззаудзинады цӕссыгты бӕрӕгбон. Чысыл артистты аив архайды фӕстиуӕгӕн сценӕмӕкӕсджытӕ ӕвзӕрстой ӕппӕт ацы ӕнкъарӕнтӕ. Ахуырад ӕмӕ зонады министр Лолаты Аслан банысан кодта ацы юбилейы нысаниуӕг ӕмӕ президенты номӕй бузныджы ныхӕстӕ загъта бӕрӕгбонон концерты ӕппӕт хайадисджытӕн. Согласитесь, выступление было более чем достойным. Рима Шамилевна, не сочтите за торг, сегодня на небосклоне югоосетинской действительности ярко светит звезда Государственного лицея искусств. За это вам огромное спасибо. Президент Республики Алан Эдуардович в связи с плотным графиком рабочим не смог посетить сегодняшнее мероприятие и попросил меня от своего имени передать слова благодарности за то, что, как вы правильно отметили, система образования высоко несет и чествует ту важную, как это сказать правильнее, искру, наверное, воспитания подрастающего поколения. Много слов сегодня было сказано, что мы не имеем права забывать нашу историю. И от лица президента республики вам низкий поклон, удачи, успехов во всех начинаниях. И, конечно же, мы всегда рядом. Аивӕдты лицейы директор Плиты Рима банысан кодта, зӕгъгӕ нын нӕ фыдӕлтӕ ӕрхастой стыр уӕлахиз ӕмӕ мах хъуамӕ дарӕм нӕ зӕрдыл. В прошлом великая победа наших дедов и прадедов. В настоящем 400 лицеистов и полный зал взрослых людей. И вся республика Южная Осетия. Будущее в избирательной памяти каждого из нас должен отчеканиться великое, должно отчеканиться великое спасибо солдату-освободителю. Потому что, к сожалению, как уже было сказано, история великий учитель, но многих не учит. И на Западе фашист поднимает голову. Чтобы с нами этого не случилось, в образовательном пространстве Республики Южная Осетия каждый урок начинается со слов любви к Родине. Великий Лермонтов сказал: «Родина только одна, двух родин не бывает. И человек должен любить тот кусок земли, на котором он родился и познал все первое». Мы любим свою страну. Аивӕдты лицейы ӕвзонг нывгӕнджыты конд нывтӕ равӕрдтой театры фойейы дӕр. Информацион рауагъды фӕлгӕст кӕронмӕ бахӕццӕ. Хӕрзизӕр.